Jesu kadetiku Maerianao kadetiku Maerianao kadetiku Namunzi ai nanafakai Maerianao Jesu kadetiku Maerianao Jesu kadetiku Andriamanitra ianao Jesosy kadetiku namonjy ianao nanafaka ianao mahery ianao Jesosy kadetiku Yanao kadetiku Tia yanao kadetiku Namunzi ai nanafakai Tia yanao Jesu kadetiku Jesosy bataiza moa zahay raha tsy nidina tetỳ tany ianao hamonjy anay ndreto zay tompo hiarahira hoe yanao kadetiku ataovy mafy raha lasa nabavy yanao kadetiku tena tianao any Jesosy namonjy Makasitraka raha io. Amen.